tana pu king Lunis, king ka-24 nang Domingo ning karaniwan a panaun, antimurin pagmasusyan taya ing tagumpe ning banal a krus. Idaun taya ing Santa Misa bilang kapurian at kapasalamatan king Ginu, ding balang metung kekatamu, iyabe tala naman karing panalangin tamu, ding anggang doktor, nurses, at ding sablang frontliners mabilug a yatu, a sasaup at magmalasakit kekatamu kaniting pandemya. Antimurin ding sablang masakit at miapektuan na kaniting virus, ing kumayap na la sanang malalagua. Para king nobena misa kang San Padre Pio, reng mag-sponsor kambe da ring karelang pamilya, the family of the late Jose and Consuelo Bitug. Magdaun kapasalamatan kambe da ring karelang pamilya, Mr. and Mrs. Arnel and Gina Mendoza, Crescencia Nucum, Reynaldo Bansil. Para king birthday blessings da ri Robert Michael Alvarez, Willie Tamayo, Dr. Edgar Cornelio Lacanlale, Dawn Maria Victoria Angel Ruiz. For good health, Susana Cabrera San Agustin. Para king special intentions da ri Ricardo Bansil, Mr. Rodolfo and Vice Governor Lilia G. Pineda, Governor Dennis Yoli Pineda, Mayora Esmeralda G. Pineda, Board Member Mylene P. Cayabyab, Mauro Bitug, Emmy Lingad, Sesgo, Myla Dizon Pineda, Among Laudomer Manguni. Para king malaguang kapaldanan da ri Bernadette Lim, Maria Cristina Aromen, Leonora Dizon, Agustin Nelson Bitug, Among Francisco Mendoza, Consuelo Mendoza, Amado, Carlos Malyari, Bernadette Daniel Ikban, Kelvin Gintu, Linda Dimalanta, Jose Belleza Jr., Luis Chito Cardinal Tagle, Nicolette Ann Cordova. Ganakan tala naman pu ring kaluguran tamung meyangu na bie, lalung-lalu na ri Antonina Alvarez, Agustin Sita, Emigio Lingad, Joseph Santiago, Jesus Luge, Honorio Fajardo, Dioscoro Uno, Maria Macadamia, Angelita Lugtu, JP Mendoza, Dr. Lyndon Leisuy, Filipina Yap, Orlando Abiado, Among Erwin Bulahon, Among Francisco Lansangan, Among Larry Sarmiento, Archbishop Oscar Cruz, Rosita Justiniani, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Aldo ning pamitipun, aldo na ning Ginu, aldo kayang yayausan ding tupa ding kawan, aldo sasamban taya, aldo maligaya, dalitan ya o purian ya ing Dios Ginu taya, dalitan ya o purian ya ing Dios Ginu taya. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya at kapayapan king Ginu tang Jesucristo, lugud ning Dios, at ing pamisan metung king Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, sisian tala ring kekatang kasalanan, ban karapat-dapat talang pagmasusyan deting banal a misteryo. Ginung Jesus, inyang miras ka king krus, ing kamatayan mu, pigdala na keng kapatawaran at bie. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo Jesus, inyang mitas ka king krus, biklat mung malualas ding gamat mu karing sablang tau. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, inyang mitas ka king krus, ding pibandian ning grasya at lugud, minagus lang ibat king metandus mung pusu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Kapayapan karing tau, karing tau keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Kapayapan karing tau, karing tau keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, king kapamintuan na keka ning bugtung mung Anak, tinggap na ing kamatayan king krus para king kaligtasan ning metung ketawan. Kikilalanan mi ya ing misteryu ning krus keti king yatu. Tanggapan mi naman sana ing kalam ning kaligtasan karin banua. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ding Bilang. Kabang dalan ding palipi ning Israel, detangan no ning pamangainipan, bubulung la laban king Dios at kang Moises. Bakit linwal mu ke ibat king Ehipto, ban mangamate keni king disyertu, angnu alang apangan ni ainum? Sinawa na kami kaniting pamangan a alang lasa. Anting parusa, ing Ginu pebabalyang mangabagsik a ubingan, busal ning balayan, a menuktuk karing tau, inyang dakal la ring mengamate karela. Kanita ring tau, linapit la kang Moises at ngara, Mikasala kami king Ginu at keka. Manalangin ka king Ginu, ban ilako no reting ubingan kekami. Inyang menalangin ya i Moises para king balayan, at ing Ginu ngana kang Moises, Gawa kang metung a mabagsik a ubingan, at ibili me king metung a andang, at ing ninumang matuktuk a lumawe kaniti, kumayap ya. I Moises, ginawa ya ping metung a ubingan a tangsu, at binili ne king metung a andang. At ninumang metuktuk ubingan alinawe king tangsung ubingan, kumayap ya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. E yu kakalingwan ing dapat ning Ginu. E yu kakalingwan ing dapat ning Ginu. Makiramdam ka, o balen ku, king kakung tuturu, itingid mu ing kekang panandam karing amanung kakung sasabian. Ing asbuk ku magsalita ya king kapamilatan ning talimhaga a ibulalag ku lang lihim a yaran, a milihim king milabas a panaun. E yu kakalingwan ing dapat ning Ginu. Inyang atin neng pemate karela, ding aliwa kanita linapit la keya, migbalik la lub at taimtim sinisi la. Aganaka ra king ing Dios ya ing talapamingwa, king ing Dios ya ing kakatas-katasan, ya ing talapagligtas da. E yu kakalingwan ing dapat ning Ginu. Dapot ing nanumang igkas da, pawang kalaraman, pamagkunwari, ing atyu karela, uling ding pusu ra e la tapat keya, e la mu rin tinupad king kasunduan da keya. E yu kakalingwan ing dapat ning Ginu. Makanyan man ing Dios mapaglunus, patawaran na la keya ing kinabus, maralas nang pipigilan ing keyang mua at ing mikakalukung kasbu na. E yu kakalingwan ing dapat ning Ginu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Filipos. I Kristo Jesus, bista man atyu keya ing pangaDios, makanyan man e na inang kaminan ing pangapanti king Dios. Bagkus, linubas na ing keyang sarili king sablang kamalan, at kinua na ing aske ning metung a alipan. Mikiwangis ya karing tau, at king pamakiwangis na karing tau, migpakumbaba yang maigit karing sabla. At maging mapamintu ya angga king kamatayan, angga man king kamatayan king krus. Uli nita, ing Dios naman, pipaigit neng e mu nanu, at dininan ning lagyu a mimigit karing sablang lagyu. Inya, king lagyu neng Jesus, sukat lang siklaud ding sabla, ding karing banua, ding keti king yatu, at ding king lalam ning yatu. At ding sabla, sukat dang ipasyag king Jesucristo, ya ing Ginu, king ikaligaya ning Dios Ibpa. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing Mayap a Balita. Alleluia, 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 alleluia. Sasamban da ka, Kristo, at layung pupurian, pauli ning banal mung krus, inatbus me ing yatu. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamipasiag king Mayap a Balita agpang kang Juan. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana kang Nicodemo, Ala pang menukyat king banua, subali mu ing Anak ning Tau, atini pang ibat banua. At nung makananu neng tinas Moises ing ubingan a tangsu king disyertu, makanyan ya namang sukat itas ing Anak ning Tau, ban ing ninumang maniwala keya, mikabie yang alang angga. Uli ning lugud nang e mu nanu ning Dios king yatu, binie ne ing bugtung nang Anak, ban ing ninumang maniwala keya, e ya mate, nune mirinan yang bie alang angga. Uling tinubud ne ning Dios ing kayang Anak king yatu, e ban atulan neng kaparusan ing yatu, nune ban miligtas ya ing yatu king kapamilatan na. Mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Metung siguru karing ing pekapopular tamung panalangin at pekapopular tamung tanda ning kekatang partikular, ning kekatang pangakatoliko, ya pin ing tanda ning krus. Ya pin ing tanda ning krus. Ing tanda ning krus, papasiag na mu nandili ing bunga na ning kekatamung pangabinyag. At kadua, ing tanda ning krus potang mangurus tamu. Makananu tang mangurus? King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Potang gagawan taya ning sign of the cross, no? Papasiag taya, poproklama taya ing bunga na ning kekatang pangabinyag. Nanu ing bunga ning kekatang pangabinyag? Meging pamilya na katamu ning Ibpa, ning Anak, at ning Banal a Espiritu. Kapamilatan nang krus, kasi king binyag, tinggap taya i Kristo king bie tamu. Okay? I Jesus, ya pin ing kaduang persona king Santisima Trinidad. Anya kapamilatan ning pamananggap ta kang Jesus, meging anak na katamu ning Dios, kapatad nang Jesus, kasanmetung nang Jesus. Na? Meging anak na katamu, meging sangkap na katamu ning Ibpa, ning Anak, at ning Banal a Espiritu. Meging sangkap na katamu ning pamilya na ning Dios. Uling ing Dios a kekatang kikilalanan, metung yang kadiosan, dapot metung yang pamilya king sarili na. Pamilya ne ning Ibpa, ning Anak, at ning Banal a Espiritu. No? At ing kadua nang kabaldugan, ya pin itang, it is a prayer of rejoicing. It is a prayer of exultation. Metung yang panalangin, mitmung tula ampong saya. Why not? O te tamu mu tumula at magsaya, meging sangkap na ka ning kadiosan na ning Dios. O meging pamilya na katamu ning Dios. Nya, when we pray, when we make that sign of the cross, o reni ring maulagang papasiag na, balamu mu potang mangurus tamu, tatanggapan tamu at papasiag, pamilya na ku ning Dios. At the same time, pasalamat ku, matula kung matula, uling kasanmetung ku ne ing Dios. Ya pin ita ing sign of the cross. Nya, malyari mu, makiramdam kayu. Ha? Malyari mu, potang gagawan taya ing sign of the cross, gawan tayang masalese. Aliwa itang balamu mamulyo kang yamuk o mamulyo kang lango. Kanu, bilis. Balamu itang pikarine taya. Ha? Ngening panaun a iti, ing kayang malungkut kung potang Potamong makipag-celebrate tamu kareng, alimbawa, keng public, miyatasan tamung mag-lead keng prayer. Mag-lead tamu keng prayer, no? E ta, Katoliko kang mag-lead keng prayer. Potang kaya ka bisang mangurus. Why? Potang kanu a-offend tala deng aliwang sekta. Wow! O tatakut kang i-offend mu la. Katoliko kang mangadi. Sangkap ne ning pangadi ning Katoliko. Ya pin ing making the sign of the cross. Ot pikarine me ing sign of the cross. Ngening ing sign of the cross. Ya pin ing kasusukdulan ning pangarap ning tau. A kekatamung lalarawan ken mumang pamamie tamung sign of the cross. Ing kasusukdulan nang pangarap ning tau, talasalpantaya, a kaya, ya pin itang bibilang ya karing pagarian ning Dios, maging pamilya ne ning Dios. At ya pin ining papasyag tamu. Ot pikarine tamu ing mangurus. We have to be proud. We have to be proud, no, of making the sign of the cross. No? Uling ya pin ing tanda ning kekatang pamakisanmetung king Ginu. Pikarine taya, nung ing kabaldugan na, ya pin itang kabaldugan na keta pang minunang panaun. Ing kasing krus ketang minunang panaun, metung yang karumal-dumal a tanda. Uling, king krus, ing krus, gagamitan de ketang minunang panaun, para pamarusa de kareng ating heinous crime, mig-commit heinous crime, no? Deng magrebelde, deng gagawang karumal-dumal a kasalanan, o yan ing pamarusa ra. Anya pin ing ketang minunang panaun, ing krus, karing ngana, karing Hudyo, metung yang sumpa, kasumpa-sumpa. Karing Griego ngana, metung yang iskandalu. Karing Griego. Nganang San Pablo, uli na pin ing makanyan nang kagamitan ketang minunang panaun. Dapot ing krus a yan, a karumal-dumal a lalarawan, yang mismung ginamit nang Jesus. Yang mismung ginamit nang Jesus, ban maging instrumentu na ning pamipasyag nang lugud kekatamu. Ha? Ban yang maging simbulu na ning pamipasyag nang lugud ning Dios kekatamu, kapamilatan nang Jesus. Uling king krus, karin ya midaun i Jesus. At ing krus, nanung sisimbulu na kang Kristo, no? Sisimbulu na, wa, tutu, ing sagad-sagad a kasakitan at karumal-dumal a kamatayan. Yan ing lerawan na kang Jesus. Sagad-sagad a kasakitan, ha? At karumal-dumal a kamatayan. Dapot iting sagad-sagad a kasakitan at karumal-dumal a kamatayan, ya naman ing meging tanda. Ya ing meging patutu nung makananu na katamung kaluguran ning Dios. Nung makananu nang binye ning Dios ing sarili na king lugud kapamilatan nang Jesucristo. Nung makananu nang pepakit at binye ing sarili na ning Dios king lugud na kekatamu kapamilatan nang Jesus. Nya, sagad-sagad. Nung sagad-sagad ing kasakitan, karumal-dumal ing kamatayan, makanyan ya katumbas ing lugud na ning Dios kekatamu. Pepakit nang Jesucristo. Pepakit nang Jesucristo. Anya pin, potang basan ye ing Ebanghelyo nang San Lucas, potang pakapag-aralan ye, bale yu, adwa la mu reng pepaulagan a waring batas. Adwa la mu reng pepaulagan nang batas. San Juan, ing talasulat, no? I San Juan Evangelista. Nanu la ren? Makapalaman la kening Ebanghelyung mebasa, ngana, uli ning lugud nang e mu nanu ning Dios king yatu, binye ne ing bugtung nang Anak, Ya pin ing mumunan dili, lugud. Uli ning lugud ning Dios, no, kekatamu, ning king yatu, binie ne ing bugtung nang Anak. Kadua, ban ing ninumang maniwala o ninuman ing salpantaya keya, e ya mate, nune mirinan yang bie alang angga. Kang Ebanghelyo nang San Juan, adwa la reng maulagang babalangkas na, lugud ampong kasalpantayanan. Lugud ampong kasalpantayanan. Ing lugud nang e mu nanu ning Dios, ing lugud nang alang kasing para, ing lugud nang sagad-sagad ning Dios. Ha? Ing lugud nang sagad-sagad ning Dios, binie ne ing kabubugtungan nang Anak. Ha? Ban ninuman ing maniwala keya, e ya mate, nune mikabie yang alang angga. So, ing lugud na ning Dios, potang esplika taya ing kasalpantayanan, makananu keng esplika? Ing kabaldugan ning kasalpantayanan, e ya mu kabud na maniwala, e ya kabud na mu magtiwala, nune mamintu ka king kaburian na. Mamintu ka, no? So, ing kabaldugan ning kasalpantayanan, nga tamu, pamaniwala, pamagtiwala, at pamamintu king kaburian na. Ngeni, nanu ing basihan na? Nanu ing basihan ning pamaniwala? Ot mu maniwala ka, ot mu magtiwala ka, ot mu mamintu ka, kasi balu tamu ing Dios kaluguran na katamu. Kaluguran na katamung e mu nanu. Anya pin maniwala ka, magtiwala ka, at mamintu ka kaya. Ing pamamintu, patse mamintu ka king metung a tau, pamintuan me king nanumang buri na, nanu ing tanda na, makisanmetung ka kaya. Ing kapamintuan, ing tune kapamintuan, no, king tanda na ning lugud. Aliwa itang mamintu ka uling tatakut ka mu, mamintu ka bakang manakitan, no? Mamintu ka bakang lunto lagyu, ha? Metung ya mu, mamintu ka uling kaluguran me ing Ginu. Anya pin napun itang ebanghelyung patawaran meng 70 ukdung tsa pitu, no? Masakit ya. Masakit ya ing, pero patse lulugud ka. Lulugud ka. Anya pin sabi ku napun, e kustyun ing masakit o mayan e. Ing kustyun, bisa kang makisanmetung king Ginu, datang ing panaun. Ti ku mung kitang kaluguran me waring tutu ing Ginu. Tutu meng kaluguran. Tutu meng pagnasan a kayabe. Nung tutu meng pagnasan a kayabe, oreni ring amanu na, pamintuan mu la. King taung lulugud, siguru naman, linugud na ko ngan ne. Ne, JC, linugud na kayu ne. Tse lulugud ka, alang masakit. No? Alang masakit. Linugud na ka, tse. Oo, ano pa naman. Alang masakit. Agyang masakit ya pakikwanan me. Uling kaluguran me. Precisely. Uling kaluguran na kata ning Ginu, binye ne ing sarili na. Ngeni, ing pakibat tamu kaya, ketang lugud a ita, ya pin ing kasalpantayanan tamu. Ing matibe tang kasalpantayanan, yang pakibat tamu. Nya adwa la reng maulaga. Ing lugud na ning Dios, kasalpantayanan ning tau, magdalang kaligtasan. Ha? Lugud plus kasalpantayanan equals kaligtasan. Kaligtasan. Anya pin itang simbulu na ning plus. Simbulu ning plus is a cross sign. Cross sign, plus. Na? Uling ing piyabe na ning lugud ampong kasalpantayanan, plus kasalpantayanan, equals bie alang angga. Equals kaligtasan. Anya itang metung a anak. Misan a aldo, manigaral yang arithmetic, no? Arithmetic. So, petiru da la reng plus sign, minus sign, multiplication sign, division sign. Oneng sinimba ya misan a aldo. King pamanyimba na, mipalawe ya keng krus. Ano ita pala ing krus, no? Apansin ne itang plus sign. Dade, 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 ana. Nanung gagawan na ning plus sign keng, ana, keng krus nga, ay, keng pisamban ngana. Ot atin ing plus sign keng pisamban ngana. Kaybat atin yang metung a tau ngana. Atin yang metung a tau. Ineksplika ne ning tatang, ing kasing krus ngana, simbulu ne ning bie tamu, no? Ning tula, ning saya, et cetera, et cetera. So ngana, anya plus sign ya, plus sign ya, kapamilatan na ning krus a yan, no? Mig-plus, plus, plus ing bie tamu. Na? Mika-plus ing bie tamu. Ing lugud na ning Ginu kekatamu, ing pamaniwala ta kaya, equals kaligtasan. So, potang akakit ya ing krus, e pin ing kabaldugan na, king Ebanghelyu nang San Juan partikular. King Ebanghelyu nang San Juan partikular. Makanyan ya kaulaga. Magdala yang kaligtasan, magdala yang kapayapan, magdala yang kasngawan, magdala yang kaayusan. O yan ing dadala na ning krus. O yan ing dadagdag na kekatamu ning krus. O yan ing digdag na kekatamu ning krus. Nya ing krus, wa tutu, magdagdag ya. Dadagdag na ing kapayapan, dadagdag na ing kaayusan, dadagdag na ing tula, dadagdag na ing lugud kekatamu. Anya pin, no, misan a aldo, migbakasyun ku ketang king Abra, ketang lugal nini itang bayu ku. Oneng apansin, karin kasi, uling liblib yang lugal, itang lugal da, maliblib yang lugal. Kanyang lele-lele ilug. Atin mung kai karin, metung yang artesian well. So, manyaklu la ring babai. Ay, pangasikan da katawan. Manyaklu la, potang kai lakad da, potang kai atin pang patas makanyan, e. Adwa-adwang timba ing karelang sasaklu, ne? Oneng, inyang mekinum kami ketang lugal a ita. Apansin ku reng timba. Ot atin lang krus a dutung. Atin lang krus a dutung. Ha? Deng king babo, potang maniknal ang kamune, dinan de itang, dinan deng dutung, pakrus yang makanyan, a. Neng, o, atin lang krus deni nga ku, e bala ku, ating maglalage keta lugal a ita, no? Kontra maglalage nga ku, e, ne. Oneng inyang kauli ku, kutnan ke ining bayu, Katolik kapatad ne ning bayu. King pamanagalug ku, nga ku, didinan dang krus detang kai, nga ku, detang timba. Ana, Among, kasi ngana, patse dininan meng dutung a pakrus, e ya mag-kai, mag-spill out. E ya kanu, e ya mag, nanlagyu, e ya mag-spill out. Ano, e ya miugse, e mangaugse. Mag-stay, magkaya ngana, tahimik ing, agyang pang pangulug me ngana, tahimik ya mu. Balamu mu ku control na. So, nya gagawan dita, ban e mangaugse ing kai, ing danum, no? E magsapuk-sapuk ngana wari. E magsapuk-sapuk ing danum. Makanyan. Ang bigla kung ating aisip nga ku, talagang ing krus, na, talagang ing krus. Pati keng danum, babie yang katahimikan. Ha? Aganaka ke ing inyang Jesus, atsu la keng libutad ning dagat-dagatan, ne? Ing kai matuntud ya. Oneng me dintang ing mangasikan a angin, pong alun, no? Ginising de, Ginu, ngana, paburen mu keng mangamate, no? Ing kai nanung sinabi nang Jesus, pepakalmanti ne ing dagat. Pepakalmanti ne ing dagat. Ha? At kaybat ngana, karitak yu naman a kasalpantayanan. Deni ing taung deti, ikit ku, mari mu sana, pati bela kasalpantayanan, pati keng danum, pagtiwala ra keng Apung Ginu, no? So, itamu mu naman, potang magugulu tamu isip, potang Potang kagigisanan tamu kapibabatan, potang mangasakitan tamu keng bie, ibili taya i Jesus king pusu tamu. Ibili taya libutad na ning pusu tamu. Anya pin, mipapakaili Kristong kayi kekatamu, no? Ana katamu kailig mangabit krus. Istung kayi ne, medalyang krus, no? Pendant yang krus. Nung sanga intindian taya mu, itang pendant a krus a ita. Nang buri nang sabian, atyu ya keng pusu mu. So, e ka dapat maligalig. E ka dapat paisambut. E ka dapat magulu isip king nanumang daranasan mu king bie. Kayabe me ing krus. Kayabe me i Kristo king bie mu. E ka dapat tumakut. Maneng milyari kekatamu, gagawan tala ang palamuti. Gagawan taya ang palamuti ing krus. Makalunus, makalungkut. Nung makanyan taya mung kikilalanan ing krus, metung ya mung palamuti. Nung aintindian tayang lubusan, malalam ya kabaldugan. Iting larawan ning kasusukdulan nang lugud ning Dios kekatamu. At iti mu naman ing larawan ning malalam tamung pakibat king Dios, ya pin ing kekatang kasalpantayanan. Anya pin ing kasalpantayanan, ampo ing lugud ning Dios kekatamu, wari, ya pin ing pikrus. Ing lugud na ning Dios kekatamu, ing kekatang kasalpantayanan, migdalang kaganapan, kaligtasan. Anya, ing krus, makanyan taya sanang dinan pansin, e taya mu gagawan palamuti. Ing krus, e taya dapat pikakarine. Uling ya pin ing tanda ning kekatamung kaligtasan. Ning lugud ning Dios kekatamu, at ing matibe tang kasalpantayanan kaya, ila pin ding pikrus ning bie a magdalang kaligtasan kekatamu. Amen. Bendisyunan na kayu ning mayupayang Ginung Dios. Manalangin tamu king Ginung Dios para karing kailangan mamusan karing karelang krus kagulutan na. Ban ating kamalayan at kusang lub dang gampanan iti. Nga tamung manalangin. Ginu, kapamilatan ning kekang krus, inatbus me ing yatu. Ginu, kapamilatan ning kekang krus, inatbus me ing yatu. Para king Santa Iglesiang mipapaku king krus karing dakal a bansa, mipasakitan, malilibak, pagdudan, siralub at mapagal, nga tamung manalangin. Ginu, kapamilatan ning kekang krus, inatbus me ing yatu. Para karing kapatad tamung daralan kasakitan, maliligalig at sugatan a katawan, mapait a lub, o asusugpu ning lungkut, nga tamung manalangin. Ginu, kapamilatan ning kekang krus, inatbus me ing yatu. Para karing masakit, a ala nang pagasang kumayap pa, para karing daralang kasakitan, karing mangakabang bengi at maplas a aldo, para karing masakit at makarayu karing karelang pamilya, nga tamung manalangin. Ginu, kapamilatan ning kekang krus, inatbus me ing yatu. Para karing mebating karela ing sablang bage, para karing grupung miyugse ibat karing karinang bansang karinan da, ding mitabi karing tuknangan da, sikwil ding sabla, para karing asugpu ning lungkut, nga tamung manalangin. Ginu, kapamilatan ning kekang krus, inatbus me ing yatu. Para karing tatakut king lapit ning kamatayan, para karing mabayat a sakit at e makibalu king karelang kabilian, para karing anak a atyu king bingit ning kamatayan, a kailangang gumulut king karelang paintungulan, nga tamung manalangin. Ginu, kapamilatan ning kekang krus, inatbus me ing yatu. Ginung Jesus, pisanan me ing krus, at mete ka babo na. Inya balu mu ing kabaldugan ning kasakitan. Lumakat ka siping ding kailangan mamusan manga bayat a krus, at pagkaluban mung ditak mu man king kekang tetagan, ban atukian da ka, o Ginu, manggaman king alang angga. Amen. Mipuri ka Ginung Dios, metung sikluban, uling king kekang kayapan dika ming tinape ampang mi keka, tinape a bunga ning gabun at pipagalan ning tau, para kekami maging tinape ning bie. Mipuri ing Dios kapilan man. Mipuri ka Ginung Dios, metung sikluban, uling king kekang kayapan dika ming alak a yampang mi keka, alak a ibat karing ubas at pipagalan ning tau, para kekami maging inuman ning bie. Mipuri ing Dios kapilan man. Manalangin kayu, kapatad, ban kanaku at kekayung daun maging katanggap-tanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang banal a kapulungan. Ginu, mananu na sanang iting sakripisyung misan midaun king krus, ban ilako na ing kasalanan ning yatu, ikabus na ke ngeni karing kekeng kasalanan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti ing karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Birian mu king ing tau, dapat yang miligtas kapamilatan ning dutung ning krus. Ing dutung ning panganabu ning tau, meging dutung ya naman king keyang tagumpe. Nung nu mebating ing bie karin murin mibalik kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Kapamilatan na ding koro ring anghel at ding sablang upaya ning banua, pupurian da at sasamban ing kekang ligaya. Milawak sa ing siwala mi king karela, kabang makiabe kami king dalit dang alang tuknang at ngami ngang sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginung Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli na nita ipanigapu mi. Itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawan na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang benging mipanganyaya ya. Bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulu at ngana: Kunan ye iti ikayu ngan at kanan ye, uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Ginu ku at Dios ku. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne karing kayang disipulu at ngana: Kunan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, para king kapatawaran da ring kasalanan. Daptan ye iti king kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king mabilug a yatu. Ban meganap ya sa king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, Florentino a kekaming Arsobispo, ding sablang obispo, pari at diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad ming minuna nang pepainawa king pikung kapanayan ning pangasubling mebie. Idala mu la ding sablang meyangu na bie king pakalulu mu, ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat makamit king bie alang angga. Ban kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, San Agustin a kekaming patulunan, at kambe ring sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ning panaun. Apurian at apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. Ing king kapamilatan at kambe na at kaya, Dios Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen. Ngeni manalangin tamu mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing pamagari mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Ikabus mu kami, Ginu, king sablang marok, malugud mung pakalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king saupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang painayan at pagsadyan mi ing panyatang a mitmung ligaya, Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, kapayapan lalakuan ku kekayu, kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ing kekaming kasalanan, nune ing pansinan mi ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan at pisan metungan meyagpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipasiag taya ing kapayapan king metung at metung. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. I Kristo ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku karapat-dapat pabalaus keka, dapot king kingkas mung amanu, kumayap na ku. Pamananggap king espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ining pinandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka keni, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Nung nukarin ing lugud at pamikalugud, karin atyu ya ing Dios Ama. Lugud nang Kristo, titipun na katamu, kaya magsaya at tumula tamu, igalang ya't luguran ing Dios a mabie at ding balang tau king lugud a dalise. Nung nukarin ing lugud at pamikalugud, karin atyu ya ing Dios a malugud. Nung nukarin ing lugud at pamikalugud, karin atyu ya ing Dios a malugud. Ngeni pu pala, ya pin ing kapiesta ning tagumpe ning Banal a Krus. Ya pin pu ing tema tamu nandin, ya pin pu ing Banal a Krus. Pagmasusyan taya pu ining metung a maulagang pagmasusyan tamu bilang metung a Kristiyanong partikular Katoliko. Uling pagdidinan tayang or pupugayan taya ing mismung krus a ginamit nang Jesus king pamagligtas na kekatamu. Nya, ngeni pung pagmasusyan taya ing fiesta na ning tagumpe na ning Banal a Krus. Manalangin tamu. O Ginu ming Jesucristo, ika ing banal a tinape ning bie, idala mu sana king ligaya ning kekang pamanyubling mebie ring taung inatbus mu kapamilatan ning dutung ning krus, uling ika ing Ginu mi, manggaman king alang angga. Amen. Pangadyan taya pu ing Oratio Imperata laban king COVID-19. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, bang makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela, at pagkalam mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu nang bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, bang magobra kami para king ikakayap ding sabla, at bang makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus, at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampong mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kami at magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Santa Monica at San Agustin, ipanalangin mu kami. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning mayupayang Ginung Dios, ing Ibpa, Anak, at Banal a Espiritu. Amen. Ume kayu king kapayapan, itanda taya king katawan tang mayna ing krus ning kaligtasan. Salamat king Dios.